Te, ante lahai Sixth Schedule areas along kedo non-tribals atum aphan itum phlung unji ma, mate pakat unji ma pulote, laso answer ke no. Itum phlung un-e. Kopi apotlo pulote, Article 19(1)(E) along ketok do, hala ke fundamental rights alongsi vangvang. Nahok ta India along ke nahok adim along ta Sixth Schedule along jat schedule nahok le do seta monit atum do un, dolong, tribal do non-tribal adim along tribal ta dolong pusi ketok do hadak abang. Anke laso ateng pulote itum lote ale doji ma pulote protest lahai ke ekchet ta ale ma. Nanglo, chongho pusi nang hedi. Achopan ta bhara chopan pe hai hem arlo pongtok. Pongtok pensi hadaksi, mo ingreng chite ingreng korkor choi lagi. Alang ke lapen anpar pangbar thai ta avelo, chongho pusi nok ateng lo. Ha, kot angtum ha, panlong arum chikep chok po hedi. La-an avelo. Pirthe bhari hadaksi bhari apirthe chitin kok lapu mati. Alangli inut thekser reset pu. Ili le kipu kali, amethangsi introduce, amethangsi introduction kechipi di. Highly educated pu, amethangsi chipu la. Highly educated abangphu. Pini nang aron atang thekser abangphu. Kodak a constitution, kodak a pine Indian constitution along akelang dam kodak a rights kelang damsi pini Karbi akhei atum, Karbi Anglong along Sixth Schedule ke je bang akhei si nangchu-et nangji, bang akhei nang dolote plung un-e plung longle pu. Kodaksi alangli kodak kaporhi dam ma. Alang abang ke hala Karbi akhei aphan kechipaber, kechipavir along abangsi alang aning kehang. Labangso a Hanse sangho abang non aphi aphi alang ahokpet akarjonglo, arlo, avi, a-ok nangkeklang mane Karbi against la, laso arlengpo. Karbi akhei aphan aphrang keponji abang arlengpo kali la. Karbi akhei aphan thekser reset anong nam kevanji arlengpo kali la. Karbi aphan labangso a Karbi Anglong, labangso Karbi akhei aphan amahang kepachidip-hop, kepatherakji a Hanse sangho labangso inut a Karbi abang ke. Lasi alangli pini Sixth Schedule arlo along abang ke, Sixth Schedule a constitution along, Indian a constitution general along ke, general along ke un-e pusi ilitum aphan ke separate mane ilitum mini constitution pu Sixth Schedule nangketokpi. Hala Sixth Schedule constitution along paragraph alangli langthe nangji apotlo. Constitution ake aron along ketok ke merit demerits do. Hadak ke restriction do. Laso restriction amukha ta alangli than nangji apotlo. No la thanthe di. Non ke alangli abang ke Article 19. Article 19 hala fundamental rights amukha. Hala jitu Indian angkangpi a general along nahok setame Indian constitution, Indian constitution ateng pen nahok ta dodam longlo, ilitum abang ke boha longlo. Di, setame hala kaboha pen ilitum methang ahemphu pu dolang mati ho. Kalang. Pini neli nangli hem vanglo Terang sangho ahem neli nanghumrilo, nangli ta boha ke nangchakji. Ta laso boha nangkechak ke neli joni le jothom seta nangli hem nangkaboha ke, setame hadak nangli hem joni jothom neli boha lote neli ke ahemphu lo puke neli nangchikrong un-e mati. Chikrong un-edeji. Nangli hem ako dangthum neli si nangkebe aphan nangli nangpek amat ahem pen nangli ahemphu lo nangli puke nangli nangpek un-e mati lake. Ahok lo. Pulo bangso aron dolang. Seta non alangli abang ke lasonsi alang abang kamathalo pu ya lo di la alangli abang. Alangli abang mathalo. Alangli ke highly educated abang. Pini an kachini abang ke lurchi lurcha lir nangji. Laso alengpo. Gugu nang belang lo ma. Oi mini kopisi chua khadun ko mati Karbi content selam lo pen ko-an si alangli kamai ipo pen ko-an si alangli la pachingthur ipo mati therak re ma laso alengpo la-an kethek amonit nang lapu la pare choklem hedi. Nephan hodai kok te neli keklem ta ingtung ke mati pu la pa chohoipo. Alangli a-aim ke la methang a-TRP methang mane alam ke vis hanggar laso amonit la. Kosonsi laso aphan ma la itum a-society aphan abang alangli abang son matha thedetlo la. Nangli mathatha Terang sangho de. Nangli mathatha. Nangli thekser abangphu le pur tangte nangli hala theory ke nangli dotanglo, alangliphan arju ting-ang nelo, diploma an dopetlo Karbi Anglong. Arat atum ke non ningkan kep charlidun nanglang pulo tangte nangli theory ke thektanglo mati. Thektanglo, thektanglo. Nangli diploma chibui huplo mati. A-practical nangtum moi te ante Karbi Anglong along la hala source ke-ong ke. Kalang. Alang nangli ke nangli hak kut angthum. Monit aphan ta theklongle ningkan kangthim ta kut angthum. Chinghung boi si nang ha hara aphan nang tak duner. Komat bi mati la he. Kalang. Ate langbomlo lapuson a-Karbi keklang nangne. Thekser ta ale avi pi. Neli alangliphan kipuji kangtung abangke, Terang sangho nangli mathatha de. Ilitum ke inglong akheti kachoklemdet akhei inglong aso pulo mati di. Tribal pulo mati di. Lata hills area lo ilitum ke, North East along, Assam along ke ilitum ke Sixth Schedule ta ilitum ke hills tribe. Lasi ilitum ke kheti bati kachoklem inglong aso pusi ilitum aphan ke lakha lo. Acha. Alangliphan angbar damsinang. Alangli ke, alangli si kechipu alam nangli le kipu kali neli le kipu alam kali la di. Je Hanse sangho Karbi content ke thekpik repik pu ilitum le kipu kali amethang si kachijong, amethang si kachipu, amethang si rat aphan kachethan alam di. Acha, thekser reset lo. Thekser reset lo pini, PGR, VGR along le phelang, parok atum, kothip lote, hala parok ahom aphan dothiplo chuplung un, alang kani ke ning arongpiklo ma, je Karbi akhei, chuplung thekthedet pu abang aning arongpiklo ma labangso Hanse sangho. Pini labangso PGR, VGR chuplung thekji mene pusi, Karbi Anglong hamphang asong do-an, lapen nanglitum media keklem abang phutum an apor chipisi, ilitum abang kachisong, police army along ereng, huso set, so set, ilitum kachisong. Setame laso arlengpo abang labangso Hanse sangho abang Karbi content pu kachekrong abangphu abang aning arongpiklo ma je Karbi atum hala bang akhei ari bang areng keso. Ilitum la bang nangtheng bang buk ilitum jail kejang chijeng ron aning arongpiklo ma laso arlengpo. Aning pathi kali di. Pini, chochi junje kachisong along. Nangli nangbar, nangli nangbar thek, nangli kut angthum pen, nangli hem arlo pen angkam nangbarji nang pemit pulo hala kachisong atum aphan nangli kipudun toji kang velo mati hala PGR VGR kachisong abang chochi junji atum. Anda me nake chisong tame nangtum chisong, chisong jongjong lake chisong ale masi avelo, lake Sixth Schedule arlo setame lake bang parok akhei aphan chuplung si un-elo pu. Nang komat Karbi phartar lo mati lapuson Karbi aphan nangning nangkepadon abang hadi. Lake anti Karbi puli ilitum pupe te, anti Karbi mati la. Halo anti Karbi lo soteng pulote. Lasi anuttin a-Karbipi lapen Karbipo thekser thekser atum aphan diploma kachi-ot hup atum aphan kachiningri abangke nangli thekser le pute, khei kepejokji aphan ajakong atovar bidi sore nangpi nangji pusi kaikai ta bidi sore kechohang. Nangli komatne keklem ajakong dokok lo pute ke, hala ajakong kavedet atum aphan jakong nangpidun nangji pusi hirjume kechohang. Iya, bidi avedetlo, nangli ke thekserlo, diploma chi-ot hup nangli inut high educated amonit abang lapuson dokok ning nangchethelo, pini nelitum ke thekthedet aphan bidi sore si nangpi nangji laso amonit. Ahok lo. Pulote, la ilitum Sixth Schedule constitution pen apar alangli kaningje latong, ilitum ardi pinangpo ma. Lapuson amonit aphan abangke neli kipu kangtung abang lapuson amonit abang Karbi Anglong along labangso social media platform na jan setame laso adim klong abang pekpedet nai. Na ke damtanglo, damtanglo, kevangji lang akai pen abang kevangji lang arni pen abang labangso Karbi content pu ahormu abangke Karbi Anglong along abangke theklongledet nangji la. Komat Karbi phartar, komat Karbi phartar do mati. Lana kethek re pilo Karbi aphan la kepajuluji Karbi aphan, kepavirchokji Karbi aphan. Ilitum la keklem kechipiduk atum aphan nanglang un-e nangkangnek choi nangji amonit komat Karbi phartar kethek varet mati la. Kut angthum ha, kut angthum ti, hangsar lang la, bang ke areng ahu keso along, thang nangcheklang un thekthe a-Hanse sangho hedi. Penang an Karbi Anglong pen amatsi nelitum ke adim aklong pek nangne. Kalang. Terang sangho neli ahin pen akamatha abangke. Kalang, kalang. La social media along alang followers penang atum ke alangli alam kekroidun do ti. Anta di penang la alanglitum chinidun pame medet bon la. Kekroidun do. Ake support hai. To alangli jongsi mesen pulotangte alangli against kedamji alam kita ave. Di, pini ta nangli thekser amonit jongsi Karbi Anglong aphan akerap, Karbi akhei aphan akachingthurji aphan jongsi nangli akemang keklem-i pute nang ajat a-platform pen tame klem melo. Jitu non alangli content along followers do-olo hala abangke ilitum hala le look, hala le kelang kali. Di. Kalang. Nangli keklem je khei aphan keklem Karbi pusi keklem apotsi nang ko-ansi Karbi aphan nangli keraikom pithekji ma halabangso abidi si, laso platform alangli than nangji. Ato non alangli pulo jitu Indian Constitution Article 19 si alangli ke-en. 19 along ke hala, Article 19(5) along, 5.5 along alangli langthuthedet ma. Hala Article 19 de, 5 non ta nanglitum lang non kadokave ta pelang na Article 19(5) along ke dak ke Sixth Schedule along ke protected area pusi kipu. Protected area anke mini constitution along lang non ilitum ke ako, dak ke ilitum ke Assam arlo si dodun koklo mati di Terang sangho. Apotsi Article 19 along ila pen ako Article jitu Sixth Schedule area apotsi halabangso alangli kaningje alam abang je dak parok ahom atum ke nangdolo itum ke chuplung si un-elo, chuplung thekthelo keplungji, lake plung un-e, plung a-right ave pu. Alang kaningje hala ilitum Assam Land Act along neli ningjever alam lo hala Assam Land and Revenue Regulation Act 1886 hedi. 1886, under chapter 10 along, hala tribal belt and blocks along, hala dak alangli pelang nang pen ako nanglitum ta langra, alangliphan ta nanglitum media hoi pen than pachini tha, Assam Land and Revenue Regulation Act 1886. Under chapter 10, de, tribal belt and blocks along ke hala dak ketokjir dokoklo. Sixth Schedule ilitum Karbi Anglong, Dima Hasao lapen Boro Territorial Council along ke dak ke non-tribal atum aphan longle pek un-e, non-tribal atum aphan labangso longle patta transfer lake restrict pusi, restriction pusi dak ketok dak. Tangte labangso Karbi, labangso Karbi Pharkar abang, labangso Karbi Hanse abang, konat a Indian, konat a institution, konat a school si kedun ra lapu-an Karbi aphan nang lapu laso alam par nangningjelo mati. Lake ning honduk alam lake. Ahok lo. Neli la-an arni sitame nanglitum pinang kachepholong pen nelitum kejongdunji akam ta ave, kejongdunji atha ta ave. Sitame non ke Karbi akhei, Karbi Anglong alongle phelang along, parok kona mana atum ta ninghang aling nangdolong. Ninghang aling ta namlong. Ninghang aling ta patta hanglong pu. Labangso alamthe alangli kaningje abang ke, alangli ke kebhul thetang lake Karbi Anglong arat atum monthi peme nai. Karbi akhei aphansi langphlot. Mane Karbi akhei aphansi, akhei aphan masi pen elo te alangli ke. Non ke isi pen isi ke, oh, Karbi methang akhei atum abangsi kachepivirji abang abidi chiri thurong mati jodi. Alangli pu, pinangan Karbi Anglong organization dopik dak hamphang song inut aphanta chiki dorde pu. Nangphan a chi, netum ta Karbi Anglong amonit nangphan le nangchelang prong nangphan le nangchiki kali mati. Na, laso Hanse, laso Hanse, konat Hanse lo, thek thek lo, kopi dorkar lo, netum ta nangriji Karbi Anglong hamphang song atum nangphan. Nangphan nangkarju, nangkarju pen le, pini netum cho nangpo ma, pini netum pe ri chingthang nangpo ma, pini netum chiplok nangpo ma, pini netum kam pen nangpo, nangtong netum aphan athan nangji abang ma. Komat Karbi phartar mati la, lason ihin pen nangbarplut, ihin pen lason Karbi aphan nangpakomchet, ihi Karbi amahang nangpangtingchet, ihi pen nangklempo Karbi amahang nangpangtingsang. Lason a Karbi aphan ke ilitum Karbi Anglong pekpedet nang, lapuson a platform pek nangne. Ahok lo. Lake chokche mati. Nang pirthe klem kamai note, nangphan nangkamai netum nangpudunji akam ave tame, kopi pulo nang la isi a content solem lok pen nang Karbi akhei aphan nang ladak Karbi ajakong chipabom nangji ke. Pi kopi athe lo nang parok ahon aphan kodak constitution ma piklar thudak tha laso Hanse asangho lahai non nanglitum pithura labangso alam voi abang rat aphan pachipilo je kodak constitution mati la. Ako Sixth Schedule people alang ke Karbi kali ma kopilo Karbi pu nangchekrongdun nante la. Ha? La-an a Sixth Schedule jong alang nek lilo pulotangte la-an akhei nangchethekthe la ahalang thekser amat Karbi atum along ke nangchekrong ta nangcheklang ta hai he pute kopilo Karbi ta laphan hok hedet nang ilitum. Ahok lo. Non ke alang thekser amat kethekthe Karbi saide masi Karbi ta nangchekrong nang he pute kopilo alang Hanse pu nangchetok nang la. Oh, Karbi Anglong a Karbi Anglong ke parok Bihari Bengali atum anta dolonglo, ninghang linglongle namlonglo, Sixth Schedule alo ke lake alangtum aphan ke plung un-elo pu kaningje nangji alangli anghu chikilik nangji mati. Laso Hanse, lasi abatai, batai laso alengpo abang ke, mane Karbi aphansi alangphan ke komatne a gov agent lo. Neli puji abang ke komatne a agent lo lake, je parok ahom agent lake hedi. Pejo pejo Karbi hiyan aphan lok si nangpa-attack-ji aphan la. Kalang. Pen la. Non lam ningje hailo pote mo akaprek kopi lam belo na ko kini thuli laso le. Hailo. Non neli la alangliphan a point of view abang ke lahelo, kecheng ke Karbi Anglong along ajat le pu non sitame nanglitum pherangke atum bor-ipiklo lasi penang. At alam ke non ke kachirok tok rat atum dokoklo. Kopi pusi nanglitum aphan media atum aphan nangke-attack paphrang. Lake gov, komane gov agent lake. Dei, gov agent laso le. Doji, doji. Kopi apot ma pulo tangte, penang an asong atum Karbi atum tame la social media pen ba nanglitum la media, Karbi Anglong pen media ke strong piklo mati jo non ke dei. Ahok kalang. Nanglitum matric le pass non pass pi non sitame nanglitum ke kachipaduklo mati. Kachipaduk nanglitum ke adim aklong pensi nanglitum ke ahok pen reporting abirta kapachetak. Laso Karbi phartar ke, konane phone koripo, konane Google along alang labangso search po ha Google along pen enpo, konane alam charlipo, laha pensi alang kipi. Kalang tema. Lasi bahari kethe, nangli phil sungse abang alam lo, pini Terang asangho. Ini ba, nopak kerepiklo. Nopak kerepiklo. Arnivang nopak karso, arnivang nopak karso amat hala kut angthum sekjoi pute laso anopak ke hala habir haram pan i-e pulote laso nopak pi akam lo mati dei. Kalang lo. Abe ta thon peme ka ingchin abe. Ekdom, lap peme lo kere ta, anopak he kere so li ta ha kut angthum bikok anopak ke kopilo mati akam kevang lang ke. Sitame nanglitum ning oi ri, nanglitum aphan ke alam lo nopak sovak ta, nanglitum ke la, nopak kevak kevok tame, nanglitum ke la, arso peme lo, nanglitum ke la, hatiar si avedetlo, nanglitum ke la pan bor-i bor-a lo, nanglitum ke hekup therai tame Karbi Anglong ke pangthai-i lo, nanglitum ke akam vanglo. Kam vanglo. Alam ke repik abang lo, tame ha kut angthum, nopak bikok kopi dorkar lo mati la, dei angrup abang ang ke, dei. Oh, mamor angrup abang pen bahari ke. Chonghoi po, chonghoi po ante laso ahanse sangho ri se tame, arje amuda Karbi Anglong nanghir hai he, ha chak konat atok tong e dokok ne, konat ahem tong chingkep choklo ne. Hadak pensi soi kleng, Karbi aphan pachibhong tot. Kopilo mati laso monit ali kevang. Mo chitherak ri ma alang lang ke chipindak je mo anisi kopilo nangmanpo Karbi Anglong along nang arleng kethe tong nangman ma doctor tong nangmanpo ma kopi si nangklempo nang la Karbi content nangchoklem chot pen mo kopilo mo nang arje kiding aphi nang rat along nang mo nangchiklang mo doji he so monit. Ha? La-an je nang lampar kaningjeje monit aphan langplot langplot Karbi, methang Karbi aphan dak saru sarhang atum do, bidi sore kedo atum do, manpeng chipinai pu. Nang thekser abang si manpeng kipithek nangji apotlo mati dei. Ahok lo. Nang kethek kere abang si nang, methang akilu kilom atum aphan ke ingthur pon nangji apotlo mati dei. Nangli thekser lo pu mani la non nelitum kethek thek atum ke nang dong rup rup nang dong rup rup kalili kalang lang nangpo ma alang keklem nai. Kachini sonon awareness pinangpo alang, content hui pensi rat aphan pachini nangpo. Chipa, oh, mesen mesen pachini nang mesen mesen content bonai si, isi awareness pinangpo Karbi rat aphan. Pinangpo. Non abang ke kalidet. Hala so hota je Karbi atum kethekthe ajat si chipu itot hula. Nangli thekser abang te o lapu kalilang. Kecharli nangji ason do-o lang, neli kecharlidun long ateng le pu tangte. Apotsi ilitum ke kecharli nangji dopik lang, lasi thekthe neli pupe. Karbi Anglong media atum ta setame ilitum, kephodunde abang along kephodunde keledunde ason dopik lang. Lasi alang ningje nangji mati. Nang inutvet chipindak de kodak, ansi alang keledun mati dei. Ahok lo. Alang national along, international along, ha Fox News along, ha BBC News along, lapuson alang la-an alingke la-an klemdun longlo ma, la-an national, international level alang klem longlo ma. Nane Guwahati along ta, Guwahati along isi hini alang chipaklang ateng pute, hala ta an komon, hala keklang vera news kali lahai atum alongsi, nane, chiklang pa-oi pa-ai lasi bhari mati laso monit. Kalang. Lasi la thek hoi bida, laso monit kethek-o abang kali la. Kethek-o monit kali, thekser reset amonit atum ke chipindak de pen. Chipindak ako de. Neli isi klardak pen neli, ningje ingtung, Terang sangho, ajo ding ulo seta neli thek pama. De ho. Monit ilitum Karbi Anglong along kethekser kereset kave kali. De. Non Karbi Anglong along, non ilitum ason isi klangdong atum ke kethekthe atum ahok alang. Kethek atum do, kethek atum nangklangkle. Kalang. Nangklangkle lang. Hatum apor kechola. Seta halatum ne thekserlo pu chipupe. Chipupe. Lasi ithe alam neli pangbarpo, hala ilitum hem lang kachusok, pine la, kopuloma bong kati pu ma. Bong lo pu ma la lang kachusok abong hedi. Lang abong nangli bong ni, bong ni nangli, nun kok ngoi. Isi alang abong abangke lang pepleng thum non, isi alang abong abangke, khali bikong. Nangli laso alang abong thiplote kolo abang lo arki ketheji arki kaserang ke. Nang lang plengtir abangke hala ke arki serang relo ma. Arki serang relo. Arki kaserangji ke hala kali lang kave khali abong abangsi khali hala si ase serangji mati. Ase serangji. Aho. Jo lason thakthak lasi. Kalang. Karbi Anglong atum aphan langpik nangne. Kethek thek avedet kali, do ke do. Do. Nangchonche latum ke thekser apot agyan do pusi memeng ke nangchonche. Lasi laso Hanse sangho ta thekser puson te hala pusonsi alangli keklem aling ta ingcholimji. Ingsir pame pame si lam pachonji pulo. Pachonji, lasi neli pu abang ke alangli methang chijong thekpik pule puta neli ahin abang ke jong neli abang ke lake khali abong, khali alo abong kati lake. Arlo thangta avela. Kalang. Thekser ke reset abang Hanse sangho kali la, alon dosak ye muni kali la. Athe hedi ajat le puno seta neli abang ke methang Karbi akhei aphan ke chita student nai pi abang. Kalang. Nangli thekser lo pute nangli inut along pen neliphan abang ke abang ko ya Karbi ke nangli aketheklong vungpon nangji mati di angsong rungpon nangji ke. Holo. Pini alangli divet, alangli novet thekdet nangpo ma kadokave ke phiriri nangpo pulo ma. Alangli kachi-feel ke lason le Karbi Anglong ke alangli university thekdet pusi kachi-feel alangli hai. Lake pu abang pu, jok pu ta jat counter dun abang ave, jok ta pudun hai abang ave lo mati. Arniso pamo pu hedi. Arniso pamo pu system pu arjir ding o muni kali la, la non Karbi content ke kachoklem lok pen, alang iri ra kaprek kam choklem rong memu la alangli Karbi akhei aphan, lam keme lun keme kevan thekji arleng pu kali la. Pini nelitum ke an ajir ding ta ningje dunde sitame non la longle phelang Karbi akhei, Karbi Anglong along bang akhei nangkedo keplung un-e keplungji a-right ave, bang aso tame lake nohok ta Indian ke atok anu ta kedoji ajakong dolo pu. Hala constitution, hala ilitum aphan special constitution, mini constitution ilitum aphan bari nangkai pichom a-constitution nangpi pulo la langledet ke la. Pulote lake Karbi akhei ke virdet tame pu alam lo mati laso arleng pu. Holo, sonsi chethan lo. Lasi Karbi Anglong arat atum kachini nangji abang ke laso amonit abang ke joi, joi, joi pen abang ke ahormu abang isi, isi itum aphan nangkapetek abang ke Karbi aphan nangkapetek nangpajibom abang ke pini a-agent lake. Pini agent, aphi-ong alangli, labangso a-picture hedi. Aphi-ong nangkeklang, akaprek ong, aphi-ong nangkaprek ong la, ahormu abang. Lasi kecheng nanglitum aphan pi pulo Karbi Anglong kachirok tok-i abang ke nanglitum la pherangke ahin pen ajoine lo mati. Kalang. Lasi kechengsi nanglitum aphan nangke, nanglitum pen labangso nangkechidan-i abang ke. Challenge ilo ti laso. Hala rat nangkepangton hedi. Oh, rat abang rat angton. Oh, rat angton kepalongji aphan thangta kali. Kalang. Lason thakthak si non ta Karbi hian ladak abang ke, ali kecho-en abang ke laso Hanse sangho ke alang content tonlun pen a-game planning abang ke, ne lapu pijar pijar against Karbi Anglong, Karbi against ingje lote Karbi Anglong Autonomous Council. Kechari BJP atum abang nephan nanghangpo la mati a-game non ke la. BJP along chepa-okji aphan ti. Kalang, BJP kalang. Mane han ada hedi IT cell along he. BJP atovar si IT, ilo. Oh, BJP IT cell along a-chief kar-i laso amonit. Neli ka hok pasi pu, chuba mo chiklo jon jon ni aphi ke hedi klang tani le la. Laso amonit ke thangta kali, a-game abang ke lapu, athe lang-et lo Karbi Anglong along abang ke. Non, council atum abang klem ingtungte je PGR VGR along ba Karbi Anglong longle phelang parok aso atum aphan longle phelang pinangne pu along asap o kachetonte do Karbi angbong. Labangso alongsi nangkechodunlo, hala dak ke Karbi Anglong hala council atum ke parok ta padonang pu alam alang ke chinilo. Laso apotsi alang ke chinilo si kaningje. Kalang. Ha, aphrang ningke constitution, ningke constitution hala Sixth Schedule constitution, ningke BJP constitution pen puja, constitution le angbong along controversy pavandut hedi. Chevandut dolo mati. Lason thakthak si BJP atum ke hala parok kebi keche aso aphan ke iplungji abang aning hanghe apotsi. Ne lapu ningje lote ne hadak IT cell convener along ne achievement pu. Hala mati la non a-planning la. Ani chini ke ko-ansi alang arleng kere ma. Ako ahok pen lang content pute alang kamathaji Karbi mati. Chinine ali chinilo si kaningje laso amonit. Lasi anti Karbi pu ilitum pu nangji lapha. Anti Karbi lo, anti Karbi a game si alang khela pu. Tar mane alang amethang ale pha. Khei ale pha asonte nang ningje me ningje no ke bahagi mati nangle. Bahagi. Alam lo no ilitum alam, ilitum angbong chethan setame pini junudak alam dodo. Junudak alam pulote ilitum angbong ta chipu nangne mati di. Ahok lo. Lason thakthak pute Karbi aphan ke virdetji lason ke heno pu alam ke alang ke chini kopi pulo lahai la ningje tapre ningje di. Ahok lo te. Lasi alangli abang ke laso Hanse sangho ke lahelo. Mane ajir kiding oja lengpo kali. Alang ke anti Karbi, anti Karbi a process alang non dambomlo. Nanglitum aphan media aphan nangchenglo, aphi abang ke Karbi Anglong, Karbi Anglong along song do-an apin pon manda inut bak aphan ta neli ning chethe ave, ning ta chethe thai ta ave, ning ta chethe the, alang kaningje. Non abang ke do-an a Karbi Anglong, a Karbi Anglong arlo parok ahom, Karbi pen parok alam si non ko-an ne choche junje kithipo. Nang halabangso asimpi thi ke doji kali, nang ladak ke pijar pijar non choche junje chisong ta ale avelo lake. Tuplung un-e pu, si alang labangso opo prosar lo hedi. Propaganda alang kepon. Pulo tangte alangli ke laso non ateng, laso alangli theni thethom a content kaselam pen kelang a picture lo pulo tangte first nanglitum Karbi Anglong media aphan an ke neke respect masi pingtungte athe dak ke inut ta matric pass pe, inut bak ta media ethics chinine pusi alang kepu mati. Te alang abang first and foremost alang kethe abang ke ethics abang Karbi Anglong atum aphan than pi pran tha. Kalang. Ta non ke pu kali. Mane hala ko pulo ho kapatherak ipu tot abang ke paprang dat mati. Kalang. Ako song alam ta alang pale. Kalang. Karbi Anglong hamphang asong do-an ta inut bak aphan ta chiki me ave. Ave. Sok pele pu saide. Ning chethe ave pusi chi. Ning chethe ave. Hala ta nang ke chethan ji piri ji alang le li ke nang kepu tok. Ako pini ke Karbi Anglong arat aphan si alang langplot. Komat a Karbi mati la. Kalang. La media ta ako alangliphan respect nangpi nangji pu pupi ke media atum ke. Alangli si ningje riat, ningje riat mati so arleng hai. Ako alangliphan kodak lo respect kipi nangpo, kodak lo respect kipi, kopi amonit ne nangklang respect pi nangpo ta pupe. Alang si lam bon nai riat mati alangli. Bang hala alam lo, chok non chok chin non te Karbi Anglong a CEM ke bang, CEM mandate ta bang ke ajat non ta alang jitu politician, inut politician a duties ke bang chiklem. Klem. Bang dode sang se kecho kejun an ta amek anu yang je bang ajat na puno ta bang ke ekdom meeting kedam ajat kai masi dode sang se. Sang se, oh. Hai tang da aphi ke dujoi ta chok hem te, alang so sa ha chingkep chok ta chok mati bang la-an, ahem aling chong ling chong recho ahem ha bang ekdom chokon rian. Ke CEM, Karbi Anglong CEM son ke hem dujoi ta choklo hen. Choklo, sa non ke. Ya, hala ning ke bang rat akam keklem ekdom dode sang se. Nang Karbi a content choklem cho nang chingkep chok pensi nang soi bok. Konane nang parlok tok e. Komat monit lo mati chongho prosinok ason hem arlo chingkep chok. Ni. Ahok lo. Alang e chongho prosinok lo te alang e. Oh, chongho prosinok ason de thang chongho prosinok lo, chongho prosinok lo hedi. Achopan ta bhara chopan pe hai hem arlo pongtok. Pongtok pan se hadak si mo ingreng chite ingreng korkor choi lagi. Alang ke lapen anpar pangbar thai ta avelo chongho prosinok ateng lo. Ha, kot angtum ha, panlong arum chikep chok po hedi. La-an avelo. Pirthe bhari hadak si bhari a pirthe chitin kok lapu mati. Kalang. Pirthe arat akesung ta chini nangji alang hai thekser bang le khute. Kalang. Pini lapuson Karbi Anglong arat aphan ining dip dip kaka, ining tok tok pro ahut si lapuson alam kaningje ke, ili ta ining hodak ti lason ke. Kalang. Arjun e, arjun hodak. Arjun hodak. Kemesen je aleng pu kali la. Kalang. Anti Karbi laso monit akam ta lasi klemlo gov agent la, mane Karbi hian kepethak ya bidi do alang. Thekser tame halabangso against keklem labangso aleng po la. Ahok lo. Lasi abatai batai lo la media atum aphan ke pupar ta kali, non nangli pen nangli ke media monit pule nang ke rup alam kali. Ta Karbi Anglong atum ke ahokpet alam si pulo thek, Karbi akhei ke thek rinu. Thek. Om ta hedi Karbi akhei aphan abang ke si therak de. Si krong haihe latum hedi. Atum ya kam klem haihe. Kalang. Non nanglitum ta thekser pu asonte, pu par ta lilo thekser asonte hala Karbi content ason ta thak, lason thakthak si nangman rong tahai pu mini ke. La, la. Sitame pini nanglitum thek-o-e amat rat aphan si klempilo, Terang asangho. Ahut pen ke nelitum ta nangchini mati, nanglitum gari ayang chuta aveve ahut pen ke nangli pok angse angse ha inglong arlok, lahai birta chala kirip dam nanglitum adim aklong.